Komisaun B Parlamentu Nasionál husu ba Ministériu Interiór atu halo rekrutamentu ba membru foun PNTL ho profisionál no livre husi interese grupu ruma. Prezidente Komisaun B, Deputadu Domingos Augusto Decker, husu ba Ministériu Interiór, liuliu komisaun ne'ebé responsabiliza ba prosesu rekrutamentu, tenke profisionál no hasees an husi interese partidária, grupu ka interese família. Ba Komisaun B, ha'u ko'alia beibeik, ezije beibeik, formál, informál, ba Ministériu Interiór, ba Komandu PNTL katak rekrutamentu, komisaun ne'ebé responsabiliza ba prosesu rekrutamentu ne'e tenke hasees an iha interese hotu-hotu. Interese família, interese grupu, interese arte rituál ka marsiais, i rejionalizmu, sukuizmu. Ne'e ha'u hanesan prezidente Komisaun B, ha'u apela beibeik, liuhusi meius hotu-hotu ha'u apela. I tanba ne'e maka hakarak informa ba média katak Komisaun B nia pozisaun ne'e la haree, la uza sentimentu, la haree ba dehan sé, família, et cetera. Ne'e Komisaun B la tolera ida-ne'e. I tanba ne'e maka Komisaun B, kualidade hanesan reprezentante povu, ne'ebé responsabiliza ba área ne'e, husu ba Ministériu Interiór, ba Komandu PNTL, liuliu ba ekipa ne'ebé mak responsabiliza ba prosesu rekrutamentu ne'e atu profisionál. Ya, ha'u rona mós isu, maibé seidauk iha serteza. Maibé agradese karik isu ne'e labele sai realidade. Tanba atu prepara ema ne'ebé iha espíritu nasionalizmu, patriotizmu, atu serví loos de'it nia rain ho nia povu, hodi kumpre lei ho orden, bazeia ba Konstituisaun da Repúblika Demokrátika de Timor-Leste, ne'e tenke ema ne'ebé neutru. Tenke prepara ema ne'ebé prontu atu serví, ema ne'ebé iha espíritu nasionalizmu no patriotizmu, kumpre lei no orden, bazeia ba Konstituisaun RDTL, no tenke ema ne'ebé neutru. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.